Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри предприятисем ыранхи куна шанса ӗҫлеҫҫӗ. Канаш хулинче ҫӗнӗ завод хута кайрӗ. Ырӑ ят мулран та пахарах. Чӑвашсен пӗрремӗш олимпиецне Ардалион Игнатьева халалласа тӗп хулара асӑну хӑми уҫӑлчӗ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен чӑваш йӑли-йӗркине ӑша хывма вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут ача-пӑча Акатуйӗ иртрӗ. Республика бюджетне шайлаштарма Чӑваш Ене федераци хыснинчен ҫур миллиард тенкӗ укҫа килӗ. Кун пирки Михаил Игнатьев Питӗрти экономика форумӗнче ҫӗршывӑн финанс министрӗпе Антон Силуановпа тӗл пулнӑ май калаҫса татӑлнӑ. Ҫапла майпа кӑҫал бюджета шайлаштарма 800 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Халӗ экономикӑра йывӑр тапхӑр пулин те предпринимательсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Чӑваш экономикине аталантарас тӗллевпе ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленеҫҫӗ. Канашра паян ҫӗнӗ завод уҫӑлчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫак завода уҫасса Канашра пурӑнакансем чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Унӑн продукцийӗпе кашни ҫын кунсерен усӑ курать темелле. Ку вӑл кашни ҫыннӑн хваттерӗнчи кранран юхакан шыв. Пӗвесемпе юханшывсенчен уҫласа илнӗ хыҫҫӑн ӗҫме юрӑхлӑ тӑвас тесен ӑна питӗ лайӑх тасатмалла. Ҫак предприятире вара шӑпах шыва тасатакан хутӑшсем туса кӑларӗҫ. Завода уҫма Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Предприятипе паллашнӑ хыҫҫӑн пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2016 ҫулта Патшалӑх Канашне янӑ ҫырури программӑпа килӗшӳллӗн ҫулсерен пилӗкшер предприяти уҫма палӑртнӑ. Аурат-СВ предприяти ҫак ырӑ тӗслӗхсенчен пӗри. Малашне кунта 100 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ачасен ҫуллахи канӑвне хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси паян чи пӗлтерӗшлӗ ыйту. Кун пирки Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Ольга Голодец ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. Канашлура Корея Республикинчи кану лагерӗнчи инкек пирки калаҫрӗҫ. Ольга Голодец ача-пӑча лагерӗсенче хушма профилактика мероприятийӗсене ирттермеллине, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессине тепӗр хут пӑхса тухмаллине аса илтерчӗ. Раҫҫейри ача-пӑча лагерӗсенче канма хӑтлӑ та меллӗ пулмалла терӗ. Вожатӑйсемпе инструкторсен пӗлӳ шайне тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ Ольга Голодец. Ҫитес вӑхӑтра кану лагерӗсенче ӗҫлекенсен квалификацине тӗрӗслӗҫ. Йӗркене пӑсакансене ҫирӗп ыйтӗҫ, явап тыттарӗҫ. Республика Правительствин ертӳҫи Иван Моторин Чӑваш Енри кану лагерӗсенче ачасене йышӑниччен тӗрӗслев ӗҫӗсем иртнине каларӗ. Хушма тӗрӗслев ирттерни хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессин шайне ӳстерет терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытмалли тӗп Тӗп тапхӑр вӗҫленсе пырать. Ӗнер шкул пӗтерекенсемшӗн черетлӗ тӗрӗслев химипе тата физикӑпа пулчӗ. Унсӑр пуҫне вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа панӑ экзаменсен пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ. Кӑҫал республикӑра вырӑс чӗлхипе 6000 шкул пӗтерекен экзамен тытнӑ. Аттестат илме сахалтан та 24 балл пуҫтармалла. 40 ача ку документа илеймӗҫ. Экзаменра 41 ҫамрӑк 100 балл пуҫтарнӑ. Математикӑпа пӗтӗмӗшле экзаменри вӑтам балл ӳснӗ. Вӑл тӑваттӑ тулли виҫҫӗ вуннӑмӗш балпа танлашать. Математикӑна тарӑннӑн вӗренсе экзамен тытакансен кӑтартӑвӗ темиҫе кунтан паллӑ пулӗ. Резерв кунӗсенче чире пула е ытти пӗлтерӗшлӗ сӑлтава экзамена килейменнисем тата иккӗлӗх ҫырнисем ҫеҫ кӗрейӗҫ. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен кӑтартӑвӗсене лайӑх паллӑпа хаклаҫҫӗ. Экзамен иртекен пунктсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене вӑхӑтра сирнӗ. Паян Шупашкарта чӑвашсен пӗрремӗш олимпиецине Ардалион Игнатьева халалласа асӑну хӑми уҫӑлчӗ. Президент бульварӗнчи вӑл пурӑннӑ ҫурт умне унӑн тӑванӗсем, вӗренекенӗсем тата ӑна пӗлекенсемпе хисеплекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне Ардалион Игнатьев спорта халалланӑ. Чӑвашсен пӗрремӗш олимпиецӗ, Европа чемпионӗ, СССР спортӑн тава тивӗҫлӗ мастерӗ. Тӗлӗнмелле пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Ардалион Васильевич Игнатьев вӑл пӗрремӗш призер Олимпиады, чӑвашсенчен пӗрремӗш. Вӑл, наверное, Олимпиадӑна ҫул уҫнӑ пӗтӗм чӑваш спортсменӗсем валли. И унӑн питӗ нумай ученикӗсем, питӗ нумай тусӗсем пулнӑ. Унпа пӗрле спортпа заниматься тунӑ. И пурте ӑна питӗ тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Вӑл питӗ пысӑк, вӑйлӑ спортсмен пулнӑ. Ҫакӑнпа мемориальный доска ӗнтӗ уҫӑлнӑ ҫакӑнта. Эпӗ унпа кинте ӗнтӗ ытти спортсменсене те пирӗн халалласа уҫмалла. 20 ҫултах Ардалион Игнатьев 400 метр чупассипе республика чемпионӗ пулса тӑрать. СССР чемпионачӗсенче 16 хут ылтӑн медале тивӗҫнӗ вӑл. Пуринчен ытла вара Ардалион Игнатьев кунта пухӑннисемшӗн ырӑ ҫын, шанчӑклӑ юлташ, ӑста вӗрентекен пек асра юлнӑ. Ардалион Васильевич вӑл килте те, ӗҫре те питӗ ҫине тӑрса япалана тӗплӗ тума тӑрӑшнӑ. И вот спортра та, если те ҫавӑн пек тӗплӗн ҫине тӑрса чупман пулсан, тӑрӑшман пулсассӑн спортсмен пулаймасть вӗт. Пултаруллӑ ҫынсем ҫине пӑхсан эпир мухтанатпӑр, хавхаланатпӑр, вӗсем пекех маттур пулма тӑрӑшатпӑр, тет унӑн тусӗ тата асӑну хӑми авторӗ Петр Пупин. Ардалион Васильевичпа эпир питӗ туслӑ пулса, эп вӗсем патӗнче хӑнара та питӗ нумайччен пулса, чылай-чылай пулса, Нинапа питӗ кӑмӑллӑн кӗтсе илетчӗ яланах. Вот. Ардалион Васильевич вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын, шанчӑклӑ юлташ маншӑн питӗ ырӑ кӑмӑллӑ та шанчӑклӑ юлташ. Вот ҫавӑнпа та эп ку хисеп хӑмипе, унӑн сӑнарӗпе питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗм. Наверное, унӑн самый ученикӗ. Эп унӑн халь те савӑнап, мухтанап, что эп манча пуҫланӑ, эп манча пӗтернӗ. Мӗншӗн тесен унта эп ҫитӗм мастер спорта международного класса, тӗнче спорт мастерӗ. И ман чӑваш рекорчӗ уже 31-мӗш ҫул тӑрать. Это уже Ардалион Васильевичӑн ӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Элӗк районӗнче те ҫак кунсенче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Чулкаҫ ялӗн ҫыннисем ӑна Чечен вӑрҫинче пуҫ хунӑ ентешне Алексей Иванова халалланӑ. Паттӑр салтак вӗреннӗ шкулта ӑна аса илтерекен кӗтес пур. Халӗ вара Алексей Иванов ҫуралса ӳснӗ ҫурт ҫинче те асӑну хӑми. Паллӑ та хумхануллӑ кун Ивановсен килӗ умне пӗтӗм ял-йыш пухӑннӑ. Салтакӑн тӑванӗсем, юлташӗсем, ҫывӑх ҫыннисем паттӑра ӑшӑ сӑмахсемпе аса илнӗ. Митинга хутшӑннӑ ветерансем, Юнтапа шкулӗн ӗҫченӗсем ҫӗршыва тивӗҫлӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗшӗн Алексей Ивановӑн тӑванӗсем умӗнче пуҫ тайнӑ. Салтакӑн ҫывӑх ҫыннисем асӑну хӑмине хатӗрлеме пулӑшнӑшӑн Александр Виноградовпа Елена Трофимовӑна тав тунӑ. Ҫут тӗнчере 20 ҫул та пурӑнайман ҫамрӑкӑн ҫутӑ сӑнарӗ, паллах, асӑну хӑминче кӑна мар, ял-йыш чӗринче те ӗмӗрех упранӗ. Ҫӑварнауҫ. Ҫакӑн пек йыхравпа Раҫҫейре пиллӗкмӗш ҫул сасӑпа кӗнеке вулама юратакансен ӑмӑртӑвӗ иртет. Новосибирск хулинче ҫуралнӑ акцие кашни ҫул тӗрлӗ регион хутшӑнать. Кӑҫал вӑл Чӑваш Енре те ҫитрӗ. Предприниматель, бухгалтер е тухтӑр. Кам пулса ӗҫлени тата миҫере пулни пӗлтерӗшлӗ мар. Чи кирли – текста сасӑпа илемлӗ вулама пӗлни. Ӑна вулама ятарласа никам та хатӗрленмест. Вулавҫӑ микрофон патне тухсан ҫеҫ илемлӗ литературӑри ку е вӑл хайлава алла илет. Ӑмӑрту йӗркелӳҫи Михаил Харитонов кӗнекесене наци библиотекинче суйласа илнӗ. Пӗрремӗш тапхӑра хутшӑннисем чӑваш халӑх юмахӗсене вуларӗҫ. К одной молодой вдове повадился злой дух. И так, и эдак бедная женщина пыталась освободиться от него. Из сил выбилась. А злой дух не отстает, да и все тут. Жили-были мужик да баба. Уже на старости лет родился у них сын. Назвали его Иваном. Ҫапла майпа ҫынсене ытларах вулама хӑнӑхтарасшӑн, тӗрлӗ авторсемпе кӑсӑклантарасшӑн. Конкурса хутшӑнакансенчен кашниех юмах кӑмӑл-туйӑмне кӑтартма тӑрӑшать. Ҫапах та жюри шухӑшӗпе Владимир Глушков артиста ҫитекенни пулмарӗ. Решил солдат в первой же попавшейся деревне заночевать. Постучал в окошко крайней избенки, и его пустили на ночлег. Жил в избушке одинокий старичок. Жил бедно, впроголодь, и на ужин у него даже картошки не нашел. Артист каланӑ тӑрӑх кунта вӑхӑт ирттермелле ҫеҫ килнӗ. Мала тухасси пирки шутламан та. Халӗ вӑл Мускав ӑмӑртӑвӗн ҫурма финалне кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Олег Хикимов. Алтай тӑрӑхӗнчен ҫӗнтерӳпе. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗн студенчӗ Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑра чи лайӑх технолог ята ҫӗнсе илнӗ. Пултаруллӑ та маттур Анна Игнатьевӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Аня Игнатьева ачаранах тутлӑ пӗҫерме юратать. Хӑех ҫӗнӗ рецептсем шухӑшласа кӑларать. Техӗмлӗ апат вӑрттӑнлӑхӗ ӗҫе чунтан пурнӑҫланӑ тет вӑл. Нумаях пулмасть пике Алтай тӑрӑхӗнчи Барнаул хулинчен таврӑннӑ. Унта вӑл рабочи профессисен олимпиадине хутшӑннӑ. Хутшӑннӑ ҫеҫ те мар, пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗрремӗш вырӑн пирӗнсӗр кӗтменлӗх пулнӑ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ хыҫҫӑн пирӗн шок теме те пулнӑ ӗнтӗ. Эпир кӑштах ларнӑ, каран кӑна савӑнма пуҫланӑ тенӗ пек те калама пулать. Кӗтменлӗх те пулнӑ пирӗншӗн, ҫав вӑхӑтрах шухӑшсем те пулнӑ пуҫра. Ҫӗнтерес килнӗ, намӑс курас килмен. Сумлӑ олимпиадӑра чи лайӑх технолог ятшӑн Раҫҫейри 34 регионтан 36 ӑста тупӑшнӑ. Чи малтанах теори пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Ыйтусем тӗрлӗ енлӗ пулнӑ, экономикӑран пуҫласа ют чӗлхе таранах. Практика енӗпе ӗнтӗ унта икӗ тӗрлӗ блюдӑсем, икӗ тӗрлӗ задани теме пулать. Пӗри чӑх какайӗнчен пӗҫермелле пулнӑ, тепри пулӑ мӗнӗнчен пӗҫермелле пулнӑ, судакран. Ӑна шеф-повар услови заданипе кӑларнӑ. Пулӑ лекнӗ, пулӑран уже пурте хатӗрленнӗ. Ани, конечно, питӗ молодец, вӑл питӗ ӗҫлесшӗн, питӗ вӗренесшӗн студентка пирӗн. Тата малалла та вӑл пирӗнпе колледжран хоть пӗтерет пулсан та, ҫавах колледжӑн, наверное, ҫыхӑну тытать шутлатпӑр. Тата эпир ӑна кӗтетпӗр пирӗн пата ӗҫлеме те. Ӑҫта ӗҫлеме каясси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Кун пирки алла диплом илсен шухӑшлӑп тет Аня. Сӑмах май, хӗрлӗ диплома вӑл ҫак кунсенче алла илӗ. Колледжра ӗҫлеме Юлия е ресторана кайӗ, пурпӗрех хӑйӗн пурнӑҫне апат-ҫимӗҫпе ҫыхӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ӗмӗртен пыракан йӑлана юлашки ҫулсенче ӳссе пыракан ӑру та уявлать. Кӑҫал вӑл Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ паркра иртрӗ. Ӑна ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ. Ача-пӑча уявӗ виҫҫӗмӗш ҫул кӑна иртет пулин те вӑл ҫулсерен аталанса та пысӑкланса пырать. Шупашкарти 19 вӗренӳ учрежденийӗнче пӗлӳ пухакан ҫуллахи лагерьсене ҫӳрекенсем килнӗ кунта. Иртнӗ ҫулсенче ҫак уява пысӑкрах лапамра ирттернӗ. Кӑҫал вара ачасем те нумайланнӑ. Ҫавӑнпа та кӑшт тӑвӑртарах та пулчӗ. Кӗҫех пирӗн хула 550 ҫул тултарать. Ҫавӑнпа та парк 500-летийӗнче пирӗн питӗ пысӑк реконструкци пулать. Унта питӗ илемлӗ парк пулса тӑрать. 550 ҫул хула тултарнӑ чухне эпир хамӑр конкурса та республика шайне кӑларасшӑн. Ҫавӑн чухне вара конкурса эпир ҫав пысӑк паркра ирттерессе шанатпӑр ӗнтӗ. Ачасен Акатуйӗ аслисен уявӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пурте савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ тата спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Автансем акӑ пӗр-пӗрне лаптӑкран кӑларса яма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӗрачасем вӗрен урлӑ сикеҫҫӗ. Паттӑр ятне илмешкӗн йӗкӗтсем пӗр-пӗрне пир алшӑллисемпе ыталаса кӗрешеҫҫӗ. Хӗрачасем те ахаль тӑмаҫҫӗ. Пӗрисем пулас паттӑрсене хавхалантараҫҫӗ, теприсем чӑваш юррисене шӑрантарса тӑпӑртатса ташлаҫҫӗ. Эпир ҫакӑнта конкурсра хутшӑнмах килмен, хамӑр юрӑсемпе, хамӑр ташӑсемпе савӑнтарма килнӗ халӑха паян. Чӑваш уявӗсем питӗ кирлӗ вӗсем. Ачасем валли, паллах, кирлӗ. Чӑваш чӗлхине ан манччӑр тесе, чӑваш чӗлхи, чӑваш юрри, ташши янратӑр тесе тавралӑхра. Кичемленме вӑхӑт пулмарӗ кунта. Кашниех хӑйне валли киленмелӗх ӗҫ тупрӗ. Хӗрсем ӑсталӑх класӗсене хутшӑнчӗҫ, пӗрисем тӑварланӑ чустаран кӗлеткесем, теприсем ҫӑм ҫипрен салфеткӑсем ӑсталарӗҫ. ташларӗҫ. Виҫҫӗмӗшсем вара ӳкерчӗксен тата чӑваш юррин конкурсне хутшӑнчӗҫ. Акатуй вӑл вӗт ача-пӑчан кӑна мар, пысӑк ҫынсемшӗн те ҫав тери хаваслӑ уяв пулнӑ ӗлӗкех. Унта тӗрлӗ-тӗрлӗ парнесем ҫӗнсе илме пултарнӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа та Акатуй тени вӑл, ман шутпа, уйрӑмах ачасене интереслӗ пуласса эпӗ шансах тӑратӑп. Мӗншӗн тесессӗн Акатуй тени вӑл хӑех эпир ака туса пӗтернӗ, пушаннӑ. Апла пулсан пирӗн савӑнма, юрлама, ташлама юрать. Ача-пӑча ырра курсан ырӑ пулать теҫҫӗ халӑхра. Акатуй ачасене ӗҫчен те маттур пулма вӗрентӗ ахӑртнех. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.